Майра кӀант ва, кхерам боаца СаӀид, из массанел котва цо Къуръан сий дергда. Лорале аждаха, цунгара шалтаха, цо цӀаккха эсала бараш човхабайтаргбац. Цо цӀаккха эсала бараш човхабайтаргбац. ДӀаэца Ӏажаш, дӀаэца! Наха ховш да, Махьмуд, хьа Ӏажаш укх базар тӀа эггара дикагӀчарех болга. Сахь хилда хьа сона гора, баркал хьона доккха. Яр бац. Сона деррига хьахазар. Йоаца цӀи хӀана йоах оаш? Ай, нийсдий из? Эх, Расул, эгӀаз ма гӀолахь акхарна. ТӀехьагӀа Дала аьннадале, хьоца ловзан цӀаьббац хьона. Ловзаргбий? ХӀаьта тахан гӀод кхийттад акхарна. Баркал хьона, дада. Укх дунен тӀа эггара дика ва воккха саг ва-кх хьо. Шо шиъ довле хӀанз соца. Комараш хьагулъеш сона гӀо дергда оаш. ХӀаьта аз цхьа дика тархьа а дувцаргда шоана. ДӀагӀолахь, Зак, Ӏовдал оалгӀазар. КӀегӀаз ма, аз цхьа хӀама хьехаргда хьона. Хьадувцал? Со юрта гӀолла гӀатта хьайоагӀаш, эгӀазбаха шоайла къувсаш нах бӀаргабайра сона. Царна юкъе гоама чӀоагӀа лургйолаш, баьцех баьккхача дем хьарсам бергба вай царна. ХӀаьта хьо цу юкъа паргӀата маьждиге кхоачаргва. Сабар! Ай, са бозбуунчал кхоачам беций, аз СаӀид хӀалакве? ДӀахо ладувгӀ Ӏа, цунна духьал де хӀама долаш да вай. ТӀеххьара дадам. Из дийца хьакъ хӀама дагадехадар сона. Фу дар хьо вай? ДӀакъовла! Ах, вӀаштӀехьадаьлар! Хьайдар, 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 хьайдар! Фу дагӀа ер? ХӀама дергдац, деррига чакхдаргда! Э? Ай, Ӏа, са жонкар ва-кх. Э? Ва фу де воалл хьо, вал? Ай, со вацар из, бож яр из. Сона-м хьо цхьа мара гац укхаза бож. Ой! Ва фу де воалл хьо, вала? Э, СаӀид, сов къазбаьннаб уж нах. Аждаха ший амараш яьй царна. Цига вай лалахарча юрта ва из. ДӀа а ваха, соцаве везар аз. ХӀей, аждаха, укхаза ца вахача хана дӀачугӀо, дада. Ер гӀулакх ахча далац. ХӀей-я! Вале хьо, СаӀид, сиха лелахь. А, орца да! А, нах! Сабар! Орцагӏ довла со, ва нах! Фу де сога? Я, дада, хьо ва из? О, цига вийцарий хьо? Аждаха ва со дӀавийхар. ХӀанз юрта кхаьча хила везаш ва из, сиха юхавола цига. Воккха дада, мел ха езаргья СаӀида хьона ГӀайр-Юрта кхаьча? Дада, СаӀида кхоаларгвий, аждаха соцаве? Мел масал масса ю цун говр, дада. Са ма ле шо, са бераш, цкъа хьаала оаш сога, фу йоах Къуръано доттагӀалах а, нахаца дика хиларах а? ХӀанз хьалхагӀа Ӏодувца деза вайна, Сафия. Къуръан чу йоах: дикеи вои цхьатара дац, во юхатох Ӏа шоай дикагӀа долчунца. ТӀаккха хьонеи шийнеи юкъе моастагӀал дар доттагӀа волаш гарвергва хьона. Нийса да, вешта во даь дале а, дикадарца духьалдолхаш хила деза вай наха. ТӀаккха дунен тӀара къовсамаш геттара кӀезига лургда. Кхы а йоах Къуръан чу: дикадар дувцаш нахага, кхычарга гӀераш, уж Ӏа тӀаэбеш ма хила. Дала доахаде шо деррига нийса аьлар, дӀахо ладувгӀалаш. Латаш да шо, латалаш, латалаш. Из мел дар да уже со во ва яхаш. Ай, фу де доахк шо? Шоай болх бе, шоай болх бе. Хьо ва из, ялваь аждаха, на, цхьаькха дӀалаца! Кхоачадалар са сабар, хӀанз ховргда шоана эгӀазал мишта я. ДикагӀа дар хьона укхаза вена вецаре. Хьона дар кӀаьнк дика юхавена вецаре. Ер вар шо лардеш вар. Кхувш воацача кӀаьнка со эшаваргвар моттар шоана, ва Ӏовдалаш. Кхы цхьаккха хӀама де могаргдац укхунна. Укхунцара гӀулакх даьлча, шоана тӀакхоачаргва со. Тха барт мел болча хана тхо эшалургдац хьона, говр. ДӀадетта цун кхерий. Фу дергда аз? Э, дӀавала. Цхьаккха баж боацаш хинна вац хьо. ГӀар ма е, ва Ӏовдала кӀаьнк. Аз дехке доахаргдеций шо? ХӀанз кхетадоагӀаш къовсамех наха доккха зе доаллалга, хӀаьта барт хилча, вайна фуннагӀа а ла могаргда. Малав цига? Хозий хьо, Расул, къонсера вала тхона. Бехк ма баккхалахь, нийса дац тхо. Тхо цкъа тӀа воагӀа хьо? Кхы тӀа. Шоай велосипед хьалургья оаш сога? Лургьяц дер. Майра кӀант ва, кхерам боаца СаӀид, из массанел котва цо Къуръан сий дергда. Лорале аждаха, цунгара шалтаха, цо цӀаккха эсала бараш човха байтаргбац. Цо цӀаккха эсала бараш човха байтаргбац.